Keju ma i. Amin. Syalom. Tu hita na tubu di gareja on, umur 22. Andrea, tu inang Dio Watu. Di pesta las ni roha on, pamasumasu on. Hata ni Debata, laho patubu rohamu, pahot rohamu, asa tongtong marpanghirimon tu Debata. Hami sian Epesus 5 ayat 20. Epesus 5 ayat 20. Tangihon hamu ma jala. Manongtong ma hamu mandok mauliate siala saluhutna tu Debata Ama, di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Ucap syukurlah senantiasa atas segala sesuatu dalam nama Tuhan kita Yesus Kristus kepada Allah dan Bapa kita. Molo i do manongtong ma mauliate, ndang maso. Ndang pola ingkon dohonon, holan ari Minggu ma. Pola tingki partangiangan ma. Manang pola tingki las ma ro. Alai dison dia paingot sian Paulus do huria be asa barani tampak tampil beda di luar nasida. Lapatanna tujuan nasida i ma asa berbeda sian halak na asing. Suang songon i do hita ma. Naeng ma tampil beda hita sian angka hajahaton. Unang ma mangula hajahaton. Unang be mangula pahata hajahaton. Alai tampil beda yang baik, yang positif. I do na didok si Paulus. Apostel Paulus mandok asa di hamulian on boi hita tongtong di bagasan holong ni roha. Di ngolunta on boi hita mian di bagasan holong ni roha. Ai molo dung holong rohanta, ndang adong diparmusuhon. Ndang. Manang boha pe i, anggo dung marroha holong hita, ndang adong diparmusuhon. Alai aha ma? Hadameon, las ni roha, holong-holong. I ma na mian. Jala binar bohi ni hita molo tongtong di bagasan holong ni roha. Jadi, ahu mandok, ciri-ciri ni halak na so marholong, bohina sai kriminal. Toho do i, na bagus banget. Jadi, ndang hutel i ma. Umpama penelitian i sai, ai sai bohingku bohina, ala ndang adong holong ni roha. Jala boi dohononta, songon i ma halak na so adong mian di bagasan holong ni roha. Sahat tu nasida. I do na dipaingot apostel Paulus huria Epesus. Asa tongtong mian di bagasan holong ni roha. Songon dia do, ya, na mian di bagasan parngoluonta on? Songon dia do holong i di bagasan parngoluonta on saonari? Dipangido Debata sian hita asa adong perubahan hidup, asa adong perubahan hidup na denggan. I do dipangido Debata. Dapot, unang be sai songon Januari na salpu, taon na salpu, angka pangalaho. Alai marilah buka lembaran baru. Haimbaruon, ya, marhaimbaruon di bagasan ngolunta. Jala dipangido Debata sian hita, ya, perubahan hidup na sadenggan-dengganna. Unang sipalecet, alai na sadenggan-dengganna perubahan hidup. Hombar tu lomo ni roha Debata. I do asa teladan marhite sikap pangalaho na hombar tu lomo ni roha Debata. Taboto do, air tanpa ikan tetaplah air. Ikan tanpa air bukanlah apa-apa. Jadi, Tuhan tanpa manusia tetaplah Tuhan. Tetapi manusia tanpa Tuhan bukanlah apa-apa. Buta silapatan nai, asa hot hita mamparheai ngolunta mian di Debata. Air tanpa ikan tetaplah air. Ikan tanpa air bukan apa-apa. Jadi, songon i ma ngolunta nai, asa marsihohot tu Debata, asa marsihohot marhaporusan tu Debata. Suang songon i nangkin be. Unang pola menek roha ala so boi dipatupa natuatua i pesta na bernama Daud. Alana PPKM do naung lebih roba beda do. Jala dijaga ho tangkas manang parkarejoan. Ala ho naeng marsikola mambuat perwira. I do tumagon parasongon dari pesta-pesta. Ndang na mandok so arga pesta, arga do. Marga do masa depan na ingkon songon on tingki na naeng. Asa marhite i sai lam tulus ma angka na sinangkapan ni rohami, ya. Boi marmuara nang hata ni Debata di tonga-tonga ni parsaripeon. Nuaeng boi do hita mandok angka suhut daerah desa. Alai tajaga ma protokol kesehatan, unang gabe sai adong berkerumun. Ingkon masa depan iba do parjolo. Suang songon i do nang hita nuaeng. Molo didok gugus kepolisian, holan dituntut halak. Dao masing-masing. Alai hukira nangkiningan nga lobi 30 halak. Mudah-mudahan ma unang adong terinfeksi hita tu penyakit corona. Alana 3M dipaingothon sian hita, ya, pakai masker, menjaga jarak, ya, asa tangkas ma hita, unang hita berkerumun. Alani do, tajaga ma jarakta di ulaonta sadari on. Unang hita sai sembarangan, sai hira na so boi diatur masyarakat hita, diatur pamarentanta. Alai ingkon na boi ma hita na niatur pamarentanta, asa anggiat hatop bau manampion di na penyakit corona. Ai sude portibi on do penyakit corona. Alai tatangiangkon ma tu Debata asa anggiat dipareon Tuhanta i sian hita sandiri. Lumobi sian keluarga Lubis nang keluarga Silaban. I ma pangidoan. Jadi, air tak dapat digenggam oleh jari tangan. Tapi jari tangan dapat diikat oleh cincin pernikahan. I ma pasahaton ni Tuhan. Ya, jari tangan diikat oleh cincin pernikahan. Pertolongan Tuhan tak pernah terlambat. Pertolongan Tuhan itu tak pernah terlambat. Selalu tepat pada waktunya. Selalu tepat pada waktunya. Alani, percaya, ya, Andrea dan Tio, bahwa Tuhan tetap mendukung apa yang kamu pikirkan. Percayalah bahwa Tuhan, ya, tidak pernah ragu-ragu, tapi positif bahwa Dia adalah Tuhan yang Maha Kuasa. Alani do, hidup tidak selalu sempurna. Yang terjadi tidak selalu kita suka. Tapi kita suka, kita bisa selalu bahagia bila hati selalu mensyukuri yang ada. Jadi rohanta i, rohanta i, gabe las ma rohanta, gabe boi ma hita alani pangaramotion ni Debata. Nuaeng dipaingot hita muse, asa tongtong hita, ya, asa tongtong hita, didok, manongtong ma hamu mandok mauliate. Songon dia do halak na mandok mauliate? Ala na mora ibana? Daong. Ala na sangap ibana? Daong. Ala na boha? Ala na ditanda pasupasu ni Debata di bagasan ngoluna. Ala na solhot ibana tu Debata. Boha? Ala pangkophon Tuhanta i ndang boi dihitung ni jolma. I do na mauliate hita. Siala saluhutna i, mandok mauliate ma hita tu Debata di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Di bagasan parhitean do Tuhanta i, ya. Asa tongtong hita mandok mauliate tu Debata. Alani ma, hidup adalah perjalanan waktu. Hidup adalah perjalanan waktu dan menempuh pergantian, ya, musim baru. I ma ngolu, i ma perjalananta. Alani ma hita, ingkon manongtong ma hita mandok mauliate. Taboto do ra, orang cerdas bisa kalah, ya. Orang hebat bisa jatuh. Orang pintar bisa gagal. Orang kuat bisa kalah. Tetapi orang yang mengandalkan Tuhan, itulah, ya, hidupnya sangat diberkati. Orang yang mengandalkan Tuhan adalah diberkati. Songon i ma nang hamu na dua. Andalhon hamu ma Debata. Boi ma parkarejo do. I ma na parkarejo. Nian ma pasihot na mangulai. Marilah kita sama-sama, ya, sama-sama sitolongan ma. Asa boi denggan parsaripeon. Jala ho Andrea, naeng ma tolong. Dia jala fokus tu ulaon. Unang terpengaruh oleh karena itu, oleh karena ini. Alai holan tu Tuhanta i ma pangido gogo, pangido panggogoion sian Debata. Nang boru Sinaga pe, Debata ma na patulushon sahat ni rohamuna, hombar tu, ya, paranak dohot Denggan ma ngolu ni anakkonna on, pasupasu Tuhan. Alai molo adong do angka na mangkurangi di angka pangkataion, ndang boi, so boi hamuna sai burju sapangkilalaan. Boi ma i gabe masusa ngolu. Alani sahata sasoara ma hamu mamuji Debata. Ya, mamuji Debata sahata sasoara. Jadi mamungka sadari on resmi ma hamu marhula boru. Alani ma ingkon tongtong ma hamu di bagasan holong na sian Tuhanta i, di bagasan pangajarion sian Tuhanta i ma. Asa boi denggan rumah tangga ni anakhonta on, gabe las ni roha di adopanmuna, rumobi di adopanmuna. Alani manongtong ma hita marmauliate tu Tuhan. Tapaimbaru ma ngolunta, tapaimbaru ma di bagasan Kristus Jesus. Amin. Debata nami, na umtanda hami marhite Jesus Kristus. Tangkas do hami Tuhan mandok mauliate tu Ho. Di siala denggan ni basam na mandongani hami sian angka ari na salpu sahat ro di ombas on. Tarbahen hami Tuhan mangudurhon anakhonmu dison, i ma anak dohot boru ni huria tu pamasumasu parbagason. Jadi Tuhan, nasida ma Ho tangiangkon hami Tuhan. Asa tongtong nasida ramotan tubu-tubu on nang di angka sangkap ni roha nasida pe Tuhan. Patuduhon lumobi anak nami sian dia on, na naeng marsikola dope, sai Ho ma na mandongani ibana. Ho ma na patuduhon sangkap Tuhan. Hombar tu Ho. Nang dison sitio buat tongtong ma lehon dukungan, pingkiran na denggan laho mendukung sangkap ni roha ni keluarga. Jadi Tuhan, nang angka na joujouna nami dison marga Luhut tu marga Sinaga. Asi ma roham, sai patuduhon ma sangkap nasida hombar tu Ho Tuhan. Jala lehon hahipason, lehon hepeng ni uhum, lehon ma Tuhan nang roha holong na sian Ho i, asa di angka nasida, angka ulaon nasida, nang di anakhon nasida saluhutna. Pos do roha nami, mangkorhon las ni roha do di hami, nang pe holan acara pemberkatan nikah. Alani Tuhan, sai dongani ma hami, dongani ma nasida. Pasingkop sude Tuhan angka na piningkiran nasida hombar tu dongan ni roha. Jadi Tuhan nami, jala Debata nami, jalo ma hami sesa na sadosa nami na boi, mauliate ma di Ho. Amin.